¿Pero le pasó a alguno en todo este tiempo? Seguro que sí. ¿Algún día que llegas mal Sí, o que pasó sí, algo en la obvio. familia? Nos conocemos mucho, nos ¿Y conocemos eso mucho. se habla poquito o ni se habla? A veces ni se habla. No, ni se habla. Tenemos un compañero, yo por ejemplo, que yo lo adoro, todos lo adoramos. Él no. Que es José Carlos Guridi. Yayo. No, todos. Sí. Yayo, Sí. por ejemplo, ya sabemos, por ejemplo, si Yayo viene y te hace así, Está todo mal. no quiere hablar. Viene chocado. Claro. Claro. Viste, ya nos conocemos, pero todos nos conocemos en memoria. Entonces ya sabemos quién está bien, quién está más o menos, o quién le pasa algo, Sí. o si se puede hurgar en eso o no. Sí, Diego nos Pero hay- conoce también. Diego con las Bien. miradas sabe